Так. Ну, нылъёс, туннэ асьмеос вераськиськомы зэмос воргоронъёс сярысь, соин ик туннэ ойдолэ пыкылонъёстэк, керетонъёстэк, пышкылонъёстэк возьматомы зэмос удмурт воргоронъёсты. Зэм но, зэмос удмурт воргоронъёс вӧзамы тросгес мед луысалзы, кыӵе асьмелы уг тырмо соослэн уг тырмысаклыксы, яратон сярысь верам кылъёссы, шуныт кылъёссы. Тани со пала коже. Со пала кожисько. Шуиськом ке но, трос-а кулэ милемлы, тани кырӟан но вань, трос-а кулэ милемлы шуса шулдыр гинэ кырӟало. Ну, трос кулэ милемлы. Ну, нырысь ик трос. Нырысь ик шуныт но саклык. Кырӟаськом но ук асьмеос, Света, со сярысь. Мынам пыдым, малы кынме, малы кынме. Шуныт чулка ӧвӧлысь, чулкаесь ӧвӧлысь. Мынам сюлмы малы бӧрдэ, шуныт кылъёс ӧвӧлысь. Мынам сюлмы малы бӧрдэ, шуныт кылъёс ӧвӧлысь. Мар сярысь тӥ, нылъёс, праздник туннэ. Шуныт кылъёс милемлы. Озьы тӥледлы шуныт кылъёс. Возьмалэ 8-тӥ мартэз. Ой, мон Пётр Ёлкинэн пумиськылӥ. Со алигес премия басьтӥз ук. Ага. Вот кин уг жаля шуныт кылъёссэ, ой, сыӵе со кышноез сярысь, сыӵе со, сыӵе чебер кылъёс вера. И мыным со вӧзын озьы ик шуныт вал, мон дэмласько отчы ветлыны со доры. Нош тани Виктор Николаевич Кузнецовез ик басьтоно ке, Россия Федерациысь дано спортсмен. Спортсмен но со, тренер, тренер кылэз шуак йырысьтымысьтыз. Вот кӧня воргоронъёсты, сӧсыр кылем воргоронъёсты со спортсмен кариз, спорт удысэ выжтӥз но зэмос воргоронлыксэс шӧдытӥз. Синмаськымон адями. Солы туннэ ик мон памятник пуктыны дась. Я, вазь ай памятник сярысь эн малпаськы. Но орден яра вал пуктыны. О-о. Орден гадяз, зэм но. Ну, орден али туннэ данъян-дунъян кылъёсмы мед луозы. Яра. Пумиськомы но ай туннэ соин асьмеос. Мон дораз куное вуылӥ. 2010-тӥ арысен та вот куинь ар ортчиз, милям 11 адями вал. Вот. Ну, Серёжа Пудов сейчас милям велосипедэн сборной России, а мукет пиналъёс сейчас, в принципе, если основной составын сизьым адями, а ещё куинь резервный составын, то есть 10 адями, а так вообще 11 адями вал, ещё милям тренермы со отын, Александр Владимирович Ларионов, и тренер-техник Ильгам Авзалов. Группа Б-ын шудӥмы ми Сербиын, со отын вал укмыс адями, сизьым шудӥсьёс вал, пиналъёс милям, Каманцев Володя, Ваня Кузнецов, Алексей Лысов, Руслан Тучин, Женя Петров, Андрей Двинянинов, Паша Широбоков, вот, тренермы Александр Владимирович Ларионов, Ильгам Авзалов, то есть самой бадӟым делегация милям Удмуртиысь вал. То есть ми всё равно историе сыӵе сюримы, что милям Европаын нырысетӥ шайбаез пыртӥз милям Андрей Двинянинов польской сборной. И вот Сербиын 1:0 лыдын вормимы финале шведской командаез, Женя Петров со шайбаез пыртӥз. И сейчас вот ми дасяськом Россилэн чемпионатэз, улос, 1-тӥ мартэ мынӥськом Сочие, и сыӵе дворец спорта «Шайба» шуиське, со отын шудомы. И со, ну, потэ, чтоб 2013-тӥ арын милям командамы нырысетӥ инты мед басьтысал, чемпион России мед луысал. А апрель толэзе милям пиналъёс сборной Россиен кошкозы Корее, со отын шудозы, группа А ни луэ, со отын и Соединённые Штаты Америки, и корейская команда, милям группаын шудозы канадецъёс, итальянской сборной, милям командамы луоз и ньылетӥ команда луоз корейской, кузёос. И со отын, конечно, секыт шудыны луоз, потому что вот Америкае вот ветлӥмы, пиналъёс ветлӥзы, со отын 2:4 лыдын ми корейской сборное келямы и 0:4 лыдын американской командалы. Ещё канадецъёсын ӧм шудэ, но думаю, что канадецъёс ни тоже тодо, что милям кужмо командамы, ми соосын весь, соослы туж бадӟым тау, вот соослэн татэ, вот та Ледовый дворецын нырысетӥ пол 2009-тӥ аре татчы вуиз следж-хоккей, и вот ми то, что татын возьматӥськом, вот та, сейчас пиналъёслэн, мон ачим кутски со шудыныз, но сейчас то, что таӵе пиналъёс ни шудо, Вот куинь ар ортчиз, куинь но ӝыны ар, и пиналъёс ни валазы, что милям паралимпийский шудонъя сборная России кужмо команда луоз, и потэ, чтоб Удмуртиысь пиналъёс отын уногес мед луоз. Но мон соослы оскисько, что пиналъёс милям кужмо. Вот та пиналъёсыз, вот сейчас учкисько, ведь ваньмызлэн сыӵе кыӵе ке но всё равно изьыны выдӥськод, султӥськод, а пыдыд киыд ӧвӧл, и секыт ведь, всё равно улын. Малпаськод, кыӵе улод, кызьы мар карод, а сейчас соос сыӵе тодо, что соослэн сборная Удмуртии шудо, сборная России, соосыз тодо, соосыз ярато, и со милям, мынам гордостез тоже. Соослы вот ӟечкыламе потэ, что сыӵе пиналъёс вань Удмуртиын. Спортивной командаын луыны кулэ кадь психолог, тӥледын ужаллязы-а, ужало-а психологъёс спортсменъёсын? Ну, та пиналъёсын, если психолог шуом, так, ужазы, одӥг Москвае вуизы психологъёс, но соос вить нунал милемын ужазы, собере мон доры лыктӥзы, шуизы, тау бадӟым, ми уно тодӥмы. То есть соослы, ми соосыз дышетӥмы, наоборот. Милям вот тренермы умой Александр Владимирович Ларионов, со уно ужа милемын ни, всё, и сборной Россиын ужа, и солэн дадаез тоже ужа сейчас ляб кылӥсьёсын. Та пиналъёсын ведь не каждый тренер ведь ужан уз быгаты каждый тренер. Потому что даже если заслуженный тренер мед луоз, хоть кыӵе, та пиналъёсыз адӟыны кулэ валан, кылын и юрттыны. Сразу узи сузьы, школаез йылпумъяй и аварие сюри. И пыдтэк кылиды? И сразу пыдтэк. Мон даже не задумывался, что мынам озьы, что улон быриз. Монэ адямиос, друзья, эшъёс, поддержка бадӟым соослэсь вал. Дышетскыны пыри и спорт. Спорт монэ тани всё. Ӝутӥз. Ӝутӥз. Пыд йылад. И пыд йылам ӝутӥз. Но ӝыло школаын хоккей шуды. Правилоосыз тодмо вал. И главное, секыт мар вал, что тани стоячий хоккей, здоровый хоккей, отын тон весь пыд вылад ветлӥськод, а тын ки вылын кулэ ветлыны. Вот соиз больше-то секыт и вал. В 9-м году ыштӥ пыдме, и сэре мон протезное предприятие вуыса, отын Виктор Николаевичен как раз ми одӥг арын кызьы ке тупаз пыд лэсьтыны. И ми соин отын вераськыса, туда-сюда. Может, шуэ со, футбол шудом. Мон шуисько, вообще-то мон до этого, кык пыды когда вал, шуисько, спортэн шудӥсько вал, волейбол, баскетбол. И давай, шуисько, попробуем футбол шудыны. И вот мон 91-го года 17 ар футбол шудӥ, и тань следж-хоккей ми кутским со футболысь ик, огместы огмы тодӥськом вал. И вот озьы тань футбол али капка возьмасько, нунаскын кык пол, 2 часъёсын, и ничего, умой, пиналъёсын пӧрме, мон шумпотӥсько со понна. Пиналъёсын тань кудӥз только лыктэмын, соосты, соосын кемагес пырыны кулэ луэ, и кызьы шуыны. Соосты всё равно тань ми весь утчаськом, шедьтӥськом, вайиськом, и всё дышетӥськом, и соослэн но пӧрмоз куке но, тань али вань Женя, только что первойзэ пуксиз, ну, малпаськом, тоже пӧрмоз. Секыт ик вал, но али мон уг, марым, уг учкиськы, что пыды ӧвӧл. Озьы ик тань деревняын улӥсько ке, мон ваньмыз кадь озьы ик ужасько. Кытын, кыӵе гуртын улӥськоды? Мон али Вавожский район, посёлок Нюрдор-Кӧттяын улӥсько. Ужъёсты быдтӥсько, даже тань каникулъёс, выходнойёс луо милям, дак ужез быдтӥсько мон тоже тань, озьы ик бакчаын но ужасько. Ну, мынам ещё пиналъёсы вань на кык, соос но юртто. И Соиз понна тоже кык пиос, туж умой. Адӟем каро ни дыр атайзылэсь. Атайлэсь но адӟем каро, и соос но тани спортын, кыксы ик волейбол шудо. Таиз Кубок Президента Российской Федерации мон нырысьтӥ усьтӥ сое 2003-тӥ арын, распоряжение Президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, и вот исторический момент сыӵе вал, как ветерана, шуизы, вот, спорта инвалидов, вот флаг Российской Федерации поднять, и то, ну, мон соин данъясько, что нырысьтӥ кубокез Президента Российской Федерации 2003-тӥ арын мон усьтӥ. Вот слэш хоккейное соревнование, та футбольный клуб, 20 ар милям тоже командамы, вот «Зенит» Ижевск. Та Америкаысь вот пиналъёс сейчас шайбаез вайизы. Вот то, что вормизы молодёжной сборной США, российской команды, и та шайбаез пыртӥз милям пинал, Руслан Тучин и Женя Петров, со мыным шуизы, мон уг тодӥськы, мыным тренер вот вайиз та шайбаез. Тӥ асьтэос отчы ӧд ветлэ? Мон сотын ӧй вал, самое главное, пиналъёс мед ветлозы, мед шудозы, мед вормозы. Самой дуноез кудӥз кадь потэ? Ну, дуноез, ну, ведь вань та данъяськон наградаос, ведь ваньзы соос дуно, и то, ну, то, что благодарность президента Российской Федерации Дмитрия Анатольевича Медведева и свидетельство вот татын вань, Удмурт Элькунлэн данъян пул вылаз пыртон сярысь, то есть Александр Александрович Волков, то, что мон вал свидетельство сётӥзы, ну, то, что мастер спорта международного класса, дыр, по футболу, заслуженный тренер. Если учкод ке, ну, мон тодӥсько, что ещё уно данъёс луоз, пиналъёсы мынам умой, соосын ми ещё уно вормон ваёмы, а то, что ми тае вормимы, ну, вормимы, вормимы, сейчас ещё уно уж есть, та шоры учкыса, уж учкод, учкод, учкиськод, собере шуиськод, уногес ещё ужан кулэ, если сыӵе адямиос тонэ данъязы. Спортэ кыстӥськемды пичиысен шӧдӥськиз-а сое? Пичиысен, ну, весь бызьылӥсько вал, гуртын бызьылӥсько вал, эшъёсын бызьылӥсько вал. И то, что мон весь гуртэ бертай гужем, хотя Ижын ми улӥмы ни, мынам сотын эше Володя Рябков, Лёня Мухин, и Яги Коксеевич бертасько вал Грах ёросэ, и сотын весь шудӥськом вал пиналъёсын футбол. Если кинлэн ке но уг поты вал шудыны, ну, верасько вал, шудыны кулэ. И вот, сьӧрады тренер, да, ну, вал ведь соку. Ну, видимо, городысь бертӥсько ке, сыӵе пияш. Ну, вот, мынам тал шуэме потэ, весь вань пиналъёсын, вот, Грах ёросысь, то, что мон сотын будӥ, сотын ветлыны кутски, гожъяськыны сотын кутски, мынам нырысьтӥ дышетӥсе вал мынам атае. Вот вераськыны, сотын шумпотонэз адӟи дыр, бӧрдэме, нырысьтӥ пол сотын вал Грах ёросысь, со мынам музъеме, сотын мон вордӥськи, вот самой умоез. И кытчы ке но, хоть кытчы мон мынӥсько, всё равно бертэме потэ Грах ёросэ, потому что мон тодӥсько, что пичи дыръям самой сыӵе умой нуналъёс мынам сотын вал, абие, бабае сотын, сотын соос сейчас ик кыллё, и мон соос доры весь ветлӥсько, и шай вылэ учкисько, анае сотын мынам. Если секыт кыӵе ке но нуналъёс вань, мон шуисько аслым, если мынам ӧз пӧрмы ке со ужез лэсьтыны, кыӵе учкозы мынам эшъёсы, мынам дышетӥсьёсы, соос ведь монэ дышетӥзы, и соослы тоже бадӟым тау. И то, что вот кыӵе ке но, если данъёс сёто, со мынам гинэ ик ӧвӧл, со дан и Грах ёрослэн, и мынам кышноелэн, пиналъёслэн, анаелэн, атаелэн, весь ваньзылэн, и то есть и Удмуртиялэн тоже, мынам гинэ ик ӧвӧл, потому что туж уно адями ужа, чтобы кыӵе ке но нырысьтӥ инты басьтыны, чемпион луыны. Вормон. Вормон, кыӵе ке но вормон. Улонэз яратыны кулэ, мон улонэз яратӥсько, значит, если мар ке но уз пӧрмы ке, если, значит, тон нокин но виноват ӧвӧл, тон гинэ ачид улонэз, если шудогес лэсьтыны турттӥськод ке, уногес ужан кулэ, улонэз яратоно, адямиосыз яратоно, соослы юрттыны кулэ, адӟыны, кылыны, вот, и, может быть, то, что анае мынам сыӵе вал, вот, со мыным весь вера вал, пие, кулэ адямиосыз кылын, валан, адӟын и юрттын. И мынам анае, конечно, сыӵе туж адями вал, весь ваньзылы юрттэ. Кин мон сое тодӥсько, со и мыным но сыӵе, если мар ке но лэсьтӥськод, со шуэ вал, или умой, или алама, но уг тышкаськы вал. Если аламагес мар ке но уг пӧрмы ке, мон шуисько аслым, что вот анае тае, наверно, учко и шуо, что пие, созьы лэсьтыны кулэ, тазьы лэсьтыны кулэ, вот, всё равно кыӵе анае сейчас шумпотысал, но всё равно дыр адӟе, шумпотэ. Ну, шудтэм учыре мон созьы шуисько, Инмар сётӥз, Инмар басьтӥз, и шуиз, наверно, вот, тынад кык пыдын чемпион уз луы, а вот одӥг пыдынэз тынад пӧрмоз, вот, созьы шуисько. Если мынам со пыды уже уз буды, пиналъёслы сразу шуисько. Вот тон одӥг пыдын кылид, но тон адями, тыныд йырыд вань, тон ещё чемпион луод, и кузпалыд умой, чебер луоз, и пиосыд тынад умой луозы, и тонэн не то что, тонэн данъяськозы и родственникъёсыд, и кузпалыд, и пиосыд адӟозы, тонэ тодозы, и, может, даже кужмо адямиос учко вот та телевизор пыр, может, соослэн кык пыдзы, кык кизы, здоровьезы тоже, җигарзы уно. Но если шуг сюрес сюро ке, может, мон тоже тодозы, вот, адямиослэн пыдзы, кизы ӧвӧл, но соос шумпотыса уло. Мынам мар ке но урод мылкыды ӧй вал, мон весь, кызьы шуиськод, шумпотыса улӥсько, что кык пыдын, что одӥг пыдын, но, может, даже одӥг пыдын уногес адӟи ни мон, уногес, может, кык пыдын-то монэ нокин но ӧз тодысал, а то сейчас мынам, мон и Рио-де-Жанейроын вал, и Америкаын вал, пиналъёсы вот сейчас Канадаысь, США-е ветлӥзы, Италиын, то есть адӟо, сейчас Корее мыныны должны, и дуннелэн чемпионатаз, и мон туж шумпотӥсько, что мынам пиналъёс даже уногес ветло, чем мон ачим. И то, что одӥг пыдын футбол шудыны кутскимы, соку ещё Советский Союз вал, ну, визьтэм шуизы, мар-а монэ, значит, одӥг пыдын ветлыны но уг лу. А татын футбол, а ми дуннелэн чемпионатэз бразилецъёсыз вормимы, англичанинъёс, немецкой командаез. И мон шуисько, если Россиын кык пыдын шудэмзы уг лу ке футбол, одӥг пыдын зато ми дуннелэн чемпионэз. Сейчас вот следж-хоккеен пӧрмиз ке, тоже вот велосипедэн, Серёжа Пудов, да, со отын, собере вот куасэн бызьыло Володя Кононов, Владик Лекомцев, сейчас вот дуннелэн чемпионатаз тоже чемпионатэз ортчоз, и паралимпийский шудонъя, конечно, 10 адями, если Удмуртиысь пыриз ке, туж мон шумпотыса, мон уг гожъяськы, а улӥсько спортлэн. Со мынам, если ужад ке, то секыт луоз. А если улӥськод со, соин яратӥськод ке, мон туж кышноме яратӥсько, солэн туж уно ужа, юрттэ, солы туж бадӟым тау, пиналъёсы туж юртто, и соослы тоже бадӟым тау, собере мынам ведь гуртын тоже возьмало, если мон тодӥсько, что если мон гуртэ бертӥ ке, любой коркае пыро, мынам сотын пумиталозы, соос ми доры лыктӥзы, мынам, мон кышное пумиталозы. Дорын-то вообще-то мынам кышное весь ваньзэ лэсьтэ. Мынам киосы уг, со мынам весь вань вот та вот мар адӟиськоды, со лэсьтӥ, со, дизайнер. Со, да, со сыӵе кышномурт, со ачиз но чебер, мон со, может, мон учкисько ке, если мон соин ке, туж ачим туж чебер луисько, а сотэк мон сыӵе мар ке но уг тырмы. И ми туж яратыса ог-огмес улӥськом, вот, 18 ар ни, и солы туж тоже бадӟым тау, со егит нылаш вал, то, что со монэ, мон ведь одӥг пыдын ни соку вал, и то, что Кумал яратӥз, и пиналъёслы ведь со туж юрттэ. Если пиналъёс мыным жингыртэмзы уг луы ке, солы жингырто, и Наташа соослы всегда юрттэ. Сыӵе со, весь вань пиналъёс сое командаысь ярато, сое весь ваньзы тодо, и тодо, что Наташа юрттоз соослы. Всё равно вот со яратон, видимо, ӟигар сётэ. Пётр Васильевич, нырысь ик ӟечкыласько тӥледыз сыӵе йӧскалык, Кузебай Герд нимо йӧскалык премия басьтэмды понна. Зэмзэ но со котькуд удмурт адями понна сыӵе ужзэ зэмос дунъям преми. Озьы ведь? Мон малпасько, со туж бадӟым премия. Мон малпасько, удмурт адямилы, кудӥз яратэ ас калыксэ, ас дуннезэ, удмурт дуннезэ, со премия самой бадӟым премия луыны кулэ кадь потэ мыным. Соин ик мон со премилы шумпотӥсько. Соин ик вот мон со Кузебай Гердэн герӟаськем премиен мон вань ултодям данъяськыса уло. Мон тодӥсько, тӥледлы сое сётӥзы асьме дано адямиосты суреданы быгатэмды понна. И озьы ик асьме инкуазез, огшоры калыкез, ужез данъямды понна. И тужгес но тани, мар нырысь ик кыске тӥледыз, шуом, инкуазьын? Художник, конечно, инкуазез, ведь чылк-чылк инкуазез суредан сяна, да, со адӟемзэ инкуазез, инкуазез адӟыса, шумпотэмзэ, яратэмзэ, ведь куддыр возьматон понна пыртэ или кыӵе ке но адямиосты отчы, ведь кыӵе ке но сюжет кылдытэ, ведь, да. А вот мынам таиз суредам, мынам мылкыды вал Кам шур вадьсын, ведь. Вот ӝутскемын кык чебересь валъёс, ведь, да. Со суредэлэн мынам нимыз «Пробуждение» шуыса нимаське. Со, шуом, ну, всё символически, всё условно, ведь, да. Но мынам мылкыды вал, что аслэсьтым пинал дыръям валъёсты возьманы ветлэме, ведь, да. Валъёсты яратэмме возьматэме потӥз та суредэ пыр. Валъёслэсь чеберзэс, ведь. Соос ведь туж чебересь. И мылкыды вал соослэсь, со валъёслэсь ведь урдскемзы вылэ, соослэсь кыӵе ке но вот именно кыӵе ке но инбаме ӝутскемзы, ведь, да, возьматэме потӥз инбамлэн настроениез пыр тоже. Виш инбамын, ведь, югыт кисьтӥське музъем вылэ. И вот сыӵе ог мылкыдын лэсьтэм суред, мон малпасько, со шедьтоз сюрес учкисьлы но. Тани тӥляд сомында суредъёсты татын, а? Сомында, сомында. И котькудӥз сярысь тӥ тодады вайыны быгатӥськоды, ку, кытын, мар муген, кыӵе мылкыдъёс тӥляд потӥзы сое суредакуды. Ну, мон малпасько, со кызьы пиналэд кадь. Суредэз художниклы, со котькудӥз суред со пинал кадь. Соин ик со мынам ваньмыз мыным матын. Конечно, мон соосты тодӥсько, кинэ суредай, ведь, кытынгес суредамын, кыӵе районын, кыӵе ёросын суредамын, кыӵе мылкыдын мон потӥ вал со суредэз суреданы, ведь. А вот мылкыд кулэ-а, тани шуом, урод мылкыдын луэ-а тӥляд ӟеч суред пӧрмытэмды? Вот татын туж интересно. Куддыр ведь мынӥськод, кыӵе ке но куддыр тазалык, может быть, мешать тӥ, ведь, да? Вот, мынӥськод, кыӵе ке но ӟигар ӧвӧл, ведь, да? И, понимаете, со кыӵе ке но тон инты шедьтӥськод, кыӵе ке но инкуазьлэн, да, инкуазьлэн вот кыӵе ке но интызэ адӟыса, ведь, да? Ну, сюрес вылын тоже адямиосын пумиськон со тоже уг, кызьы шуод ай, со юрттэ. Куддыр люкетэ, кудӥз ве юрттэ, может быть, да. И вот куке мылкыд, ӝутскем мылкыд но ӧй вал кадь, да. А сыӵе дыръя мынам куддыр луылӥз, туж умой ужъёсы пӧрмизы. Да, вот тани та пичи гинэ пияшлэн, Паша нимыз солэн. Та портретэ мынам лэсьтэмын, огназ кышномурт будэтӥз пиналзэ, ведь. И мон сое пумитай, и со мыным туж лякыт пияш потӥз. На самом деле, солэн пичигес нылъёсыз, ну, сузэръёсыз сярысь, да, со атай кадь сюлмаськись пияш вал, мон пайми солы. И мон солы вазиськи, Паша, мон шуисько, пук, мон суредало. И вот со портретэз мон суредай, собере кӧня ке улыса татын мастерскоям пукиз Байтеряков Николай Семёныч. Мон солэсь тусбуйзэ суредакым. Та портретэ мынам одӥг палаз борд доры ношемын вал, а ми со мукет палаз, о ведь. И со Паша шоры весь со учкыса пукиз, пока мон суредай. И озьы кылдӥз, что со, мон солэсь тусбуйзэ суредай, Николай Семёныч Байтеряковлэн, да, а со кылдытэм туж трос строчкаосын кылбур Паша сярысь. И со кылбуре Паша ик нимаське со. Со кылбурзэ со опубликовать кариз даже «Кенешын». «Кенешын». Мыным соиз паймытӥз, что ми со сярысь ӧм вераське вал. Но со вот мар адӟиз со мынэсьтым портретысьтым, о ведь, туспуктэмысьтым. Вот ваньмыз тупа, кыӵе мылкыдын мон суредай вал со Пашаез. Шуом, Удмуртиез быдэсак ортчиды, тӥ тодӥськоды, кыӵе со лымшор пал, кыӵе со буёлъёсын тырмемын уйпал ёросъёс, кыӵе со Ижкармы, кыӵе омырын шока, кыӵе солэн буёлъёсыз. Но тӥ вуылӥды ведь мукет кунъёсы но. Вьетнамын, Африкаын вал тӥни, Америкае вуылӥды, эшшо мукет кунъёсы вуылӥды. А вот вань-а, шуом, удмурт инкуазез суредакуды маке но шунтӥсез, юрттӥсез тӥледлы мукет кунъёсысь инкуазез суреданлэсь сямен? Ну вот, шуом, Африкае мынӥд ке, да? Вот, отын художник гинэ луыны ӧвӧл кулэ, чтобы африканской шундылэсь пӧсьсэ шӧдыны, о ведь, да? Но куке вот мон одӥг пол суредай баобаб шуиське, со туж бадӟым писпу. И вот мон куке со Дар-эс-Салам, Танзанилэн столицаез, о ведь, самый пересь баобаб, со трос метръем тазьы периметрызъя, да? И вот мон сое суредакым, мынам йыры туж ӧжыт гинэ ӧз расплавиться кариськы. Сыӵе пӧсь шунды, о ведь, да? Конечно, вот таиз сыӵе учыр, да, пӧсь. А вот, шуом, Вьетнамын, о ведь, суредакым опять ик, со отын сыӵе ливень луэ куддыр, да? Ливень, что некытчы пырыны уд быгаты, тон отын 2-3 минутскын тынад вылтырад, дӥськутад одӥг шортэз но, одӥг сӥньысэз но кӧс уз ни кыльы. Соин ик, конечно, пӧртэм кунгож сьӧрын, о ведь, кунгожъёсын пӧртэм климат, пӧртэм географической интыез, о ведь, да, со паймытэ художникез, конечно, паймытэ. Но мон малпасько, художниклы одно ик кулэ адӟыны пӧртэм интыоссэ та дуннемылэсь, музъеммылэсь, о ведь, да. Соку тон ещё аслад вордскем шаердэ, да, ещё тон острее, ещё тон сое матынгес и мургес валаны кутскиськод, чеберзэ. Тужгес но яратоно тӥляд, наверно, натурады, шуом ини, кинэ можно шуыны шып пук, али ик пукси, ӵукна, ӝыт-а, неважно, кузпалды. Озьы-а? Вот соиз сярысь мон шуэме уг лу, что со мынам кӧня мылкыды потэ ведь, да, что мед со пукоз. Со туж пукемез уг поты. Но соин ик мынам вот творчествоям, да, солэн тусбуез туж трос ӧвӧл. Вань, конечно, да, но туж трос ӧвӧл. Тани таиз, вот тани, мон малпасько, та тусбуйзэ мон и то анен, тани анялы кӧня ке толэзь гинэ вал татын. Даже толэзь но ӧй вал на кадь ай. Вот мон суредай, да. Но та суредэз мон йылпумъяса даже ӧйгес вуы, потому что мон тае суредакым дышетскисько вал Москваын аспирантураын. Но мыным та суред матын луэ. Валялы тоже кельше та суред. Учке, а котырыз шунды кадь со пиштэ, юри сыӵе буёлъёс быръиллямды, видимо. Ну, мынам та суредэ нимаське «Материнство» обере, да? Со суредам мынам сыӵе буёлъёс кылдытыны или басьтӥ суредам, да? Сыӵе буёлъёс, кудӥз даже мед матын луысал даже, кызьы шуом, иконалэн сыӵе золотистой буёлъёсыз, о ведь. О, тани али со лыктыны ӧдъя кадь ини ай, кылко звонок куаразэ. Ага. Ну, Пётр Васильевич шуиз вал, солэн кузпаез лыктоз и перепеч ваёз. Веръялом, кыӵе со художник пӧраськонын. Кыӵе мар азе тӥ мастерскояз солы нуллӥськоды таӵе ческыт сиёнъёс? Ну, мылко. Ӵем-а? Ӵемгес ик. Тӥ весь мар-а татын сэрекаласа улӥськоды? Ну, мастерскойын, конечно, ужаны кулэ. Но кӧласа уг улӥськы так-то, да. Но мынам нерегламентированной, шуод ик, сыӵе дыръя, да, уж нуналэ. Ну, валамон. Мон быгатӥсько ужаны бер ӝытозь но, вазь ӵукна но лыкса ужаны быгатӥсько. Вот кузпалы тодаз вае ке мон сярысь, со мыным пирожки пӧра, перепеч пӧра. Ну, туннэ тани сыӵе зыныз ческыт, та ӟег пызьлэсь, а? Ӟег пызьлэсь. Кызьы тӥ шуиськоды, ӵукна ик упилы ветлӥсько, ческыт сиён мед пӧралоз шуыса. Да, мон верасал ещё, вот мынам одӥгез уже вань, материнский стол, отын вань удмурт пӧрамъёс вань. Перепеч но, пельнянь но, шаньги но, табань. Табань но, о ведь, да. И вот со натюрмортэлы со вань пӧрамзэ лэсьтӥз кузпалы. Озьы-а? Да. Со яратэ пӧраны и быгатэ но пӧраны. Ну, тани со тӥледлы сыӵе ушъяз. Нош тӥ сое кызьы ушъясалды кузпал сямен, воргорон сямен? Ну, кузпал сямен ушъямон кузпал. Тоже семьянин, шуом, ӟуч сямен, тоже пиналъёссэ яратэ, сюлмаське соос понна, ми понна но сюлмаське ваньмы. Но прежде всего всё равно со, конечно, художник, творческой адями. Но семьязэ тоже уг вунэты. Гурт котырын но, бакчаын но ужаны яратэ. Ну, кышнозэ но яратэ кӧня ке. Ну, кышнозэ. Тон шуо, тон. Ну, тани творческой адямиос шуо, кияз пе, ну, валамон, тӥ кисточка кутӥськоды, творческой адямилэн, кырӟасьёслэн, шуом, артистъёслэн, кияз молотокен кортчог но кутэмзы. Быгатэ, мон сое шуисько, со Кулибин. Со ваньзэ быгатэ пӧрмытыны. Оло кытысь, оло мар но, сыӵе векчи пӧртэмъёслэсь быгатэ мар ке но лэсьтыны. Ну, вот фантазировать. Фантазировать, но солэн соиз вань. А тани тӥляд нылпиосты бадӟымесь ук ини, внукъёсты но вань дыр ини. И кызьы соос учко Пётр Васильевич шоры, шуом, атайзы шоры сямен, песятайзы шоры сямен, ну, шуом, йӧно воргорон шоры сямен, быдэс состоявшийся художник шоры сямен? Ну, милям куинь пиналмы, бадӟымез нылмы, ну, тани пичи дыръязы мон фотография возьмато. Кызьы нимъёссы? Оля, Аня и Алёша. Тани соос ни уже бадӟымесь будэмын. Ага. Вот. Оля, Аня, Алёша. Оля психолог, Аня экономист, Алёша художник. Атаезлэн пытьыяз кошкиз. Атаезлэн пытьыяз кошкиз. Ага. Ну вот, соос ваньзы искусствоен интересоваться, тунсыкъясько, ярато. Соин ик аинызы соослэн трос вераськонъёссы. Ну, туж адӟем карымон адями соос понна со. Да, да. А внукъёсты понна? Ну, внукъёс понна тоже. Тани Ваня, солы 16 арес, со туж сое гажа ни как художника. Татын художник сямен, шуом. Тани Ваня. Ага. Татын пичигес ай со, а? Пичигес, о, 12 арес, наверно. Али солы 16 арес ни. Вот. Со дедушкаеныз вераськыны быгатэ на политические но темы, ярато соос туж вераськыны на темы искусства но. Ну, со пӧртэм олимпиадаосын участвовать каре али. Вормэ но отын. Дышетске умой. Малпа экономист луыны. Таиз тани, таиз тани внучкамы, солы 10 арес. Ага. Тани со маменыз. Аниен. Со туж яратэ суредаськыны. Ветлэ, ну, со улэ Бостон городын. Со ветлэ музей, художественный музейлэн кружоказ, отын рисовать. Туж бадӟым музей отын Бостонын, да. Отын суредаське. Вот. Туж яратэ, и татчы ветлэ со каждый гужем, и лыктэ дедушкаезлэн мастерскояз, и обязательно кыӵе ке но картина суреда. Вот. И сьӧраз нуэ со. Сьӧраз нуэ. Да. Но мон со кыле татын, солэн трос ужъёсыз бере. Ас понназ лэсьтэм ужъёссэ милемлы кельтэ. Ага. Цветной карандашъёсын. Дедушкаез солэн вань фирменной пирогез, аслаз лэсьтэ со. И туж яратэ со пирогзэ. Мон ачим татын пӧрасько. Пӧра, и соос татын сиськыса пуко. Татын ик пӧраськоды-а? Татын мон пӧрасько, и со пироге мынам сӥльын лэсьтыны можно, губиен но, кубыстаен но. Солы туж яра, али со вот возьма ини, куке татчы вуоз, вот. Пётр Васильевичлы, ну, юнме ӧз сётэ йӧскалык премиез, Кузебай Герд нимо йӧскалык премиез. Вот кыӵе со тӥ понна шумпотон вал, кызьы тӥ малпаськоды, со дунъет берлыктӥз-а, яке дырыз дыръя вуиз-а? Ну, шуо, что пословица вань: «Лучше поздно, чем никогда». Ну, шуо, что со солы туж данлыко, со туж шумпотыса со премиез басьтӥз. И мон малпасько, что со туж заслуженной премия солы, потому что со туж трос ужа, кызьы шуо, ну, асьме калыклэсь интеллигенция. Туж солэн трос портретэз писательёслэсь, туж трос. Трос, да, со уже. Интеллигенцилэсь. И туж трос солэн удмурт природаез но, ваньзэ со удмурт, посвящать каре удмурт калыклы. Ну, мон шумпотӥсько соизлы, что писательёслэн огазеяськонзылэн правлениез монэ дэмлаз кенешлы, ведь и кенешын монэ пусйизы со премиен. Мон шумпотӥсько соизлы, что республикаын, ну, мон мында нокинэ писательёсты ӧз суреда на. Мон малпасько, вот шуом, если азьланяз, может, луоз озьы, что писательёслэн музейзы ке луысал, о ведь, бадӟым музейзы, мон тырмытсал вань музеез аслам ужъёсыным даже. А вот, Пётр Васильевич, кызьы тӥ малпаськоды, кин со зэмос удмурт воргорон? Воргорон должен надёжный луыны вообще-то. Со должен профессионально состоятельный адями мед луоз. Соку солэн семьяез но умой луоз, соку асьмелэн шаермы, асьмелэн, ну, дуннемы, родинамы, да, вордскем дуннемы асьмелэн луоз шулдыр но, о ведь, и узыр но луоз. И нылкышноосмы но чебересь. И со, а мон малпасько, что вот куанер нылкышноос, о ведь, да, только соос пото или ятко асьме улонамы, только куанер воргоронъёс вӧзын гинэ. Мон малпасько, что умой, ӟеч, таза воргорон должен тазалыкез сярысь но сюлмаськыны, со должен сюлмаськыны кышноезлэн чеберез сярысь но, пиналъёсыз сярысь. Вот сыӵе, мон малпасько, вот удмурт воргорон сыӵе должен луыны. Мон, Светлана Кибардина, сӥзисько туннэ та нуналэ вань лыптылэм мылкыдъёсты эшшо но мед лыптылозы. Ми тӥледыз яратӥськом. Мон, Светлана Белых, вазиськисько воргоронъёслы, туж адӟем потэ тӥледыз милям нылкышноослэн оскымон, зэмос воргоронъёсын, милемыз утисьёсын. Праздникен тӥледыз! Мон, Светлана Пикулева, верасько тӥледлы синмаськемме. Пыралэ дорамы куное. Пуком, вераськом, чай юом. Ӟеч луэ.